K'ulumaq li xesil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Laj Jakob a'an xyuwa' laj José, li xb'eelom lix María li kiyo'laak wi' li Jesus, a' li Kriist xk'ab'a'. Li xyo'lajik li Jesus, li Kriist, jo'ka'in naq kiwank: ak tz'ab'anb'il lix María, li xna' li Jesus, xb'aan laj José, ut toj maji'aq naq'axon rik'in. Kikanaak sa' yu'am xb'aan li Santil Musiq'ej. Laj José, li xb'eelom a'an jun li winq tiik xch'ool, ink'a' kiraj xsachb'al xloq'al lix María, jo'kan naq kiraj raj xkanab'ankil sa' muqmu. Ut naq ak k'ub'k'u sa' xch'ool xb'aanunkil a'in, li x'ánjel li Qaawa' kixk'ut rib' chiru sa' xmatk' ut kixye: José, ralalat laj David, matk'a'uxlak chi xk'amb'al lix María cho'q aawixaqil, xb'aan naq li siyajenaq rik'in a'an, re li Santil Musiq'ej. Taawanq jun xk'uula'al ut Jesus taak'e cho'q xk'ab'a', xb'aan naq tixkol li xtenamit chiru li xmaakeb'. Naq ki'ajk ru laj José sa' xmatk' kixb'aanu jo' kitaqlaak wi' xb'aan li x'ánjel li Qaawa' ut kixk'am lix María cho'q rixaqil. Raatin li Qaawa'.